Halam phui khailo. Aliu sa khang sa nang khang se. Oh, yes. Amo. Bamboo is the factory. This all are bamboo. You can see this beautiful, it looks like a gate. You see all these leaves are green. See, wow. You can also hear those noise. The bamboo, when the wind blows, it strikes against one another, so it produces sound. And not only that, the leaves, when the wind blows, it produces sound as well. So when you walk alone, you can feel the complete noise of this bamboo. And even those bamboo that is dry and those dead one, which is wrinkled, and you know, when it bursts, the sound comes up like you're, you know, burning a cracker. Crack, crack. Whoa, ho, ho, ho. We reached another destination. De. Achang ni nge, de, changi suang wang de. Aku ba katu lungao khai de. Chang ni de. Ya kan tang ma wa sa. Chalo, chalo. Walking to the, chalo. Hey, nang kiu tiu bang hey. Zan tini ba. Blessing kiu si ka zan tini na cha ka. Jana. Are. Ram niam mai. Bai se wa tungtang la to. Tish. Ha ha tungtang yo he de tungtang la lo. Chaplo sia chaplo. Amun na kai kuma sai na. Yo. Yo. Koi na lo. One, two, three. Oi. Hello, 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 hello. Hello, hello. Ngana pum. Oh, camera stand. Hello. Ngana pum collection. Haisiniu sai papaya. Kiwi ra kumi ba? 100% organic thiu khao tu sa chap cha. Dede fertilizer wa de khai ma khao se. Ya ti lang khole lao ne lam pu se. Bai chu ba tu la di lo ha. Ha. Kham hai chiu khala. Ha phang pa lo. Ten hu pagi lia ma na chiu ngi ti lang kam sua. Kuang khang ma pa achi kha khai toi toi nde. Papaya tia pazu khuang di bibi ni pun he kong kuan yok mangwai na. Tu. Chu kam lo. Te kam lo. Hei. Bai u nung khao kha na. Dum na. Mai na saba.